thiaj li khiav sa lam los rau tom Nraug Huab Cua, thiab los khawm kiag Nraug Huab Cua quaj rhe rau Nraug Huab Cua hais tias, Nraug Huab Cua, ua cas twb tav no koj mam li tuaj txog ntawm no? Es koj puas paub hais tias kuv nyob tos tos koj thiab kuv seev seev txog koj, nco txog koj tshaj plaws li os? Thaum ntawd nkawd tsis hais dab tsi ntau, Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais rau Nraug Huab Cua hais tias, Nraug Huab Cua, koj puas hlub kuv tiag? Yog hais tias koj hlub kuv tiag, thov koj coj kuv wb khiav mus nyob kom deb deb es thiaj li tsis muaj leej twg txiav tau wb txoj kev sib hlub. Thaum ntawd Nraug Huab Cua thiaj li teb rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, yog hais tias tiam no kuv tsis tau koj, txawm yuav ciaj yuav tuag los kuv yeej tsis yeem swb. Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd thiaj li sib pus khiav kiag tawm plaws mus lawm. Thaum Tub Yis los qhib plho qhov rooj thiab saib kiag nrhiav kiag ua cas tsis pom Nkauj Kab Yeeb nyob rau hauv txaj lawm. Tub Yis thiaj li saib kiag lub qhov tshais qhib plho, saib pom tus neev taw tsuj kiag sab nraud mus lawm. Thaum ntawd Tub Yis thiaj li txib kiag nws cov tub txib uas yog cov tub qhe, tub qhe ua hauj lwm nyob rau hauv lawv lub tsev hauv hais tias, Ceev ceev nej cia li